L'alumeta que se'n torna dens la caisha, dab ua aulor a cremat. La Seró que l'espia espantada. Mès totun, qué t'ei passat? Qu'ès tota negra, tota cascanta. Ne me toques pas! L'alumeta cremada, l'ainada, qu'espia la cadeta dab compassion. Escota, qu'ei viengut lo moment de saber la vertat sus la vertadèra vita de ua alumeta. Que cau que't disi çò que va arribar. Mès qu'èi paur, qué vas díser? La cadeta, tota tremolada, que s'acocola contra la Seró enqüèra tota humanta, mès talament cauda, cauda d'amor. Escota, los pairbons, los parents que son passats per aquiu. Qu'ei lo gran passatge de cada un. Qu'ei lo moment de glòria, qu'ei lo fatum de cada alumeta vaduda sus aquera tèrra, de har lo gran sacrifici, l'espròva deu huec dont tot lo monde ne torna pas. Non, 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 ne compreni pas arren a çò que dises. Que vòli tornar véder a mamà. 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 Ne plori pas, lo men raton. Qu'ei un gran privilègi e ua gran escadença dens la nosta vita. Mentretant, lo Robèrt qu'aprèsta las mongetas dens lo topin e que cèrca la maudita caisha que tostemps s'escon. D'un còp, la tireta que s'abreish. Qu'ei lo ton torn, e vedes la lutz? Que i cau anar adara, lo men raton. Non, n'i vòli